Liukubwatia nigo bekirwe igoro y'imyaka 13 na igo abarinse y'imyaka iyo nigo barinse ya morokerio ya Bible. Anchumulilia ondizi TV mkwani mene ase moroverio wensakia wakirebuya andonsi ase ototengerete chitariki nibere omotienyi ogatano na gatato lituko lienyongesa ase mwanchumulilia ondizi TV tebinga onye kwa beire gogo okia TV yaon na koigwa eliogeli manyanga no moroverio wensakia obeire gogo chakabene ase igono inaye soa imejo moroverio wensakia troyo motrobere tobe tokoba libwa elimo ya mashabiki tukurua ase county ya Kisii orogongo rua boke kitutu chache south kitutu chache north nyalibali masaba nyalibali chache machoge chache umachoge burabu bonchali bobasi sauti mugirango chinsemo chonsime ya Kisii soime moroverio wensakia county ya Nyamira kitutu masaba burabu north mugirango west mugirango chinsemo chionsi tosoime moroverio wensakia county ya Nakuru Naroka ensemo area ya Migori Homa Bay mwensi nigonkoba kinkoba sabanga tobetogosoa imeyo moroverio wensakia mashabikeito korua se chinse chirie changumbu enseri America bakarawa nelishabikire ito enamba emo Kennedy Gisemba toika ya masemo wika ase omochiorio Dallas Texas ntobwate Elvis Omboto nere boigo so imejo moroverio wensakia boigo togoika asenseria Canada ntobwate lishabikireto enamba emo Shem Kiburi ase akoremerumu ya bene asensemeria ase boigo naye so imejo moroverio wensakia kuna botame ko batebinga balia more asense chirichesiko ntoliko batiga maega ngoba tore tokubamanya amangana nrete gako enekigwa imense icho ya Kenya na wigole imense icho ya Kenya anemono na bera talking ati kwaroche amangana mayali zukoligoro ase omoroverio wensakia ngo kumanyitore ayo abete gakwenekiwa entunda yakabere twaba togosoa ase ensemo ya magazeti kulende entunda ya gatatu twaba togosoa ase ensemeria yagosanga nabageni baito ase mambi yabono turabe togosanga nayo mwanchumulelia ondizi TV anemono igoro yenchera orabe gokorenda abana bao chinga kichomotimoko oyo ogendrete na mangi abereka kugendra ansa abana baito kulende ene mambi turakubeto kumanyia anemono nchera kieye orabe gogoika abana bao nakone kinga abana bao ngochiko bare abana babwate chimbwa chingia kikoigura maliogera bega sembeo manyanga omoroverio wensakia obeire gogo chaka litana nkoro kwa Job Maangi no kone kinga chibichechi boigo na maliogi abeire gago wikera senchira ya bene Nabigal Nyanchama Voigo manchumurigeria elitalia neno Ronelfa imambia bono na nchire nkwarigania asumoroverio wensakia andake kwabokire andake toraboka lakini bono chinsa chiarengana nire tobwente koboka asumoroverio wensakia tonyale kurigeria ali andonsi agenderete asense moya ito ya Kenya emo asemo voigo turababiri batatu muna kwa igure elinde tonyale ko bali boa elimo na voigo nale gwancha ko batenga mwensi chinsa chiarengana nire tosoe ase umoroverio wensakia muna botambe tokotebanga na bokonya gututumira ujumbe yao asumoroverio wensakia na boko tumeka Facebook mnandizi TV News Digital na boigo asomoroverio omotandao ulio YouTube na boko tumera mnandizi TV News na boigo toyebanga omonoito wegetaburo nere website na boko turangemna www.indizitv.net erebu yake hima inamba ito SMS 0792192834 sangani tu mwanchumurelia Ondizi TV ase imambi ya abono kurendo mwanchumurelia Ondizi TV vunabo tambe taraba togo chaka kende gionsi ni gotogo chaka nelingana lianya sae ekibungo kiri toko munage koletwa sole numurubyo wensakia
mwachi mwere nizi turabe tukosoma kurwasi gitabu gyokomano ka ekibungo kyaye kemirongo ebere nemo ogosoma kwaye ne kingese gyakane otebanga renatinye keraliriga kurwa ase amaiso aino amakweri takoba nonyangake nonyano kweyumia nonyano kolera gose obororo tiboko aroro ekiagera amangana eritangani aikire goeta ogosoma kweli sikulera ngo tosoma kurwa sitabu yokomanuka emerongo ebere nemo ogosoma kwaye nogwakane otebanga ere natinye keraliriga kurwa ase amaisa ino amakweli takoba nonyangake nonya no kweyumia gose okolera gose obororo tibokoba aroro ekiagera amangana eritangani aikire goeta mwanji mweleo ndizi TV lingana limwamu ni igoro okwaniranga igoro aya na ense enya igoro aya na ense enya mwanji mweleo ndizi TV ebuku nigo yabere watwa ogosemeria imambi yabono chinga kichiri nyasaye arabe gakoirana nabe gagotinya keroyo moririga nabe gako enekinga makweri takoba aroro ni matinga litukulere ne litukuli juma abangi baino mwabeire mogosiria abamino abande mwabeire mogotutana no gosemeria asengencho omuntu obere gagosinabe arabe numwanchyogo mwamenyire nere emyaka emenge kegima bose etokenga no muntu kwarenge otegemete asoboge mabwao atokenga no moiboli ogo amwanchimole ondizi TV tobasa gokumia asengencho nyasaye otoiro gosemelinga chinga kinchiche kidra turabe tugutwara kwigena sare tali nga onde bwensi ne rabe gautinywa amaliga bali ba motameire Yesu Kristo babere bakomwitabira na ase amagima abo nabe gako batinya amaliga gatebanga nonya ekotebanga nonyanga obororo tiboko bwa arorekero nyasaye arabe gakoirana bene asigo mwanju mulinizi TV twara ogosemeria nonyanga kere chinga kichinkongo asengencho gochikoliria nonyana aso muntu yaga ikaransira senyombe gwatebanga ngobosorache gago ikaransa sense melia gwatebanga nonyanga libagaliriria yenchira mwaga kwani nera mwaga sorania tebanga nabera tokeno musani bieka kwa bwate kolende ebukwebero tosemi mwanchu mulelia ondizi TV totwara ogosemeria asenya sae ekiagera nere obo tamero bwaito aseigo okuna kwosoma ase imambi ya abono ekyo nekebungo kelituko nakialetirwa sore n'umurubirio bw'ensakya mwanchu mulelia ondizi TV kitoikira osoma lingana lya nyasaye bono ntole ne chinguru kegima ntole nobo bui kegima ase kende gyonsi tokora asengencho twabere tokumutangania nyasaye ase amagima aito bwakire bya Job na kyobogete mambia bono mbiyande nonyebo kindu bwarenge boke lakini ngango tabanga mbiya mono nyasaye utwanchire mambia bono kuneni bwatamangana maya litukeli tokoliro kanga furahi day talinga Friday furahi litukeli okoboka kagima asali tukeli abange niko batake kulinge bisero balingira ale bisero singenche wiki yabere ntambe kigima asibale koremere mu au bono batake kwalin venenga weekend ngaingochia mbali bako members day weekend vibes chachakira bono weekend vibes chachakira bono kuna bono mate weekend yene nkorobi weekend yene linga abantu mbale nelfa batanya go kwanera nekena kuna nchora nyono ninche mbali batanya go kwanera kinegaro wate ko chitaliki by the way nalwa kunyuranga Job naro romba wate namba yao meronge 3 nemo meronge 3 abo mpaka chitaliki satoiga amwali bo motienyi nalio noliondeka ro chigo chaka nande basira atebanga hai nelefango nyororinga hai nyineji high school zema exema zaksa mambox alende
Omaito bagora akasimika to bata kasiridi. Monda korte chi SMS chia eiki chingima. Lakini after ama tukabere chia elire. Ono lende lakini mna bono mete chinga kicheto twarosire nacho. Okobera abuja bonte okogwakera simi umutinyo mugima. Umondora agano mwibulinga umwana ombiyakare. Matekero kwa bero muraria abantu nigo bakoranga kwa bero kogende kerengo kindi. Abangi nabako bawoikera bona ngwikera rasigo ikori y'abantu. Asenge nche kiagera bonekero kwa bero muraria osekero kwa bero konyorekero kenene abantu kwamba bako bwanga class kia ondo chinga to stoikere boli nande bako boli natomagera nabo goli boli si abangi bako kaganga egore bisi chinga kichionse njoma itembale bako ndigina hande studio le bose nande kere njoma ide goli nsakia timatenga no morobeli oli ono botuko bakora ya baito mwe nabora nyore bako lili omugano na batanga oyo okora no akale studio bono ndiro kumuchana kini kole no mwanchi mule ndizi tukobwate namba yo moralia ekoro chinga tali embeo nabo kumuligi ntoli ko kwanga ko boli simi nche simi ko bolinde bono muchando gotoka bali kumanyanga umurobeli nabo kogenda orekodio chogo shoot baadaye bono rabo ko baro umurobeli ko maite nuwe yona bata kesi batengana noara nto kumwakera igono akari ya abakulende ubona botambe ime yorogongo rwagusi nigo lituko lyenyongesa lituko le juma tokonyoranga na lia banta bange bako enigwa aramisi na lyo konyoranga bako endeme sabara ijuma bamanya ko bako enigwa kurwa ndizi tv nigo tokotoma amagomba ito nabo yuko bare minganya site gabe gako bagata chinga kichi cyoboro nabera tokenga kwabere siri umusani obo wasiriri omoiri wasiriri omuntu oli wanchete kigima kwatebinga nonyong obere gagusira obugima ikabogendere obitali omwelio bubugima nyase nabakurwanira kigima wikira ase ole bone nalifekero kurali nonya mbono iga ekero kurigereria ntobwate esokoroli esokoroli korole bono aba bonsi mbayo kolende abaro bono iga bagendere no bugima igokero umuntu abeire gagosira utali omwali bugima mbaro abana mbaro batanya korano enise iba ibore tuchintakana kolende gwikira bono iga bende tekomenya nende babiri bako babantaba nene abasubati mbarura nyorenga bale abatakanwa lakini rende kwa beko nyaranga babiri bakosomia abana bakole skuru asigo onye kwanyorere bokungu bondo kuno uyu manyanga uboro no bwegeka tali asama tukonsi asigo no bwendrete obego twara obole mu nchira kebara bagusanga nawe gotuma magomba abo gocha Ndizi TV. Okay umwanchi umulire lyali tangani nganchere ngaye bonsi bali basireti abamu abo engora emambia bono chingongo au chiagusi tiganya sae abae ogosemeria chinga kechi cyobukendo nabo igona bukunyara gotutumira ujumbe yawo gosonde bwansi kware gwancha ugotomera engora gosama kwani bono mambiga nabo gotutumira mna Ndizi TV News Digital oyu no mutandao lo Facebook na YouTube nabo gotutumira mna Ndizi TV News nabo igwa ase website yetu ekoba mna www.ndizitv.net erebuja kigima kolende bikorwa mbire toje tonyora samatanga bitalinga nebyoko gokikigima ntamanyenga nelfa ingo jokali matanga bose nabo go ensemo yawe kero kwarachira matanga inkieke ugocha kwara aigage utari gokocha job amatanga ngoenda tole andake umaite bagotebanga lero ninche mambi naye ibo bono gwikatoe togenda amatanga lakini kerora amatanga job utabimbero bonali gochabwa goke onyora muntu uri mwairi bakwenda amatanga no mochoko ni gachikulie ngomuntu uri ngakiarete tu gose musabara ngakiochete ngaliye yamo retete nibere tumanyi no bwata abantu no bwata basani abanyakenyoro we rito igure chioni nga we katosoke tosio menechi pigipigi chioka chigari ngachi nabokora bunga akista yaretu urita bwati bamwabo lakini ntero cyo manyana naki nga uyo orachire ncherende yonsi yaretu kuno kukwinyara kwabo kwarenge nelifeta wote banga rosia matanga ukore moyo ara nande wigorosia matanga ukore moyo segencho nabo jobo oratenga njobo sira uno matanga itingo tacha nkerenga kieka kwana raigo igo bano gwikana rosia matanga ukore moyo lakini nande rosia matanga ukore moyo jobo goika bantu baguliri kore moyo mbago nyanga gwakure ri matata nga ya ni nchenko gora esuti tigara gora yara gora bono iga sai chinga chejole moyo isato ya CDF kurumayo ni bas onda tanga ya nje na agorire nyene sanduku na agorire
lakini chinga kichiro weta job monta gocha nanye kitali na yata litunda goseli dio karwarete nali bagoreta paka chingoko tigali diole buyota gete nchiyo igono weka bantu baito isko gari bamanye nga ere buya gwakonye monta kirare mo korene nele baturata turamwa gutata bantu bale buya bon ndokore mata bantu bale mejano no bakabake bono totebe nga embuyole asikingo gocha gutale ya kero wontara kinde buya nali gocha kunyurana na kia maene nyale bana staka ndo kirinde buya tali go ya lirimbe kero moika nandi kwase ngendo bacha kwena kinana ki job na chabe ine oroboti acha ko iranga na ki orita ba egara osiko kabona tara mate mbalo ikira nembera ali bara ali ringa egara abase kutubuka ne kene buri nere nando maite kero monto ruarte naro chogoka esenye nchina bonya nga no bate mobisa bonsi mtorgo chatwa basani twensi bono liyo bate era gocha koyero boti ngana main ade do confirm na ki job na chabe daira nego seno agotika igo bono lene tiga bantu ba ito isko gari ba maina na ki kero montare buya mwake no ene si minga mbuyore na kyo kendrete ene ngana yengencho engana ere engi yakigima asi amatanga tiga bantu boigo baje nebirenga bironge maite nto batakora no ene chinga kichia siasa teto tuigeria ba bari baito bandi ziteta so to konga mulire naro go digeria ensa kia okogenda sa matanga nekerenga yo kumanyanga mura ikyo ikiranari twali konyoranga abara ibaikira sa matanga agabara ikira baikira sa matanga baiguri bagali okwana ibacha kiro okwana bakwana bakora libakusoka abantu bonsi baba baimo kabadi kamatanga baina kulia besa matanga ngumura itosere no ekini chimbo chitali chinge tima tene nana hono umuntu no oli mwacha no mutali gocha matanga by the way amanyenga lero bantu machiti matanga alafu no yebo no iga job ke rwato mochando no ina barayi yabu no kwa kwanera chinga kijiri cha matanga nalingoranga nyale bonyoro mochano nali bagwesoke nyo ora mochumbe gete aruchiri bwisano era utajina ruri 10 bona buno yo competition yo konyorere nyame bago kuminga bona bantanga ibaringi elituwa beko mochango paranga nyale na garwari nga ibaringi bona olinda bantu baito isko gari uikaba manyanga andake muna gwate abaro kera bantu bara matanga kere kwenda matanga igwachikorera talinge gwage ndo rochiko serunga mojumbe gete ngo chale nyego teta ko serna boku muri na igorte emirangu bwa singe nchoriri mwa akabori chikura kwenda mwale ngoro igoma boku mubwati yorote akumuganyira matanga ya aha eyo negatia mangana alia akoleka samatanga mangana atali amaronge amangana alito ko batoko gikilinga kimwagenda samatanga ali nigo mwachikurerisia hete basagotoka nga aba emwenda nende mwatuka mwensi mwagenda kolende naende siasa chikukwanwa samatanga hayako rang njire chingi yali tore chibura buru matanga ya kwanerose kero monta asire job siasa chikotoka matanga ni chinyingi litanga nikarasira nye kware ngomo sae naba kwarwarete marieta ba kwathali kwarwarete goseba no job zae kebenye gwasira bosaigo like nkwanya kurwara kwarenge buya goikoro ku moibi oyu achete kuiba agaitu agaku igobono amangana konya bawo chabakwa na tarigo chaba maya nande mbali kwena na gosegeta kuchese family eba kubaito moyo esenge nchanda kendo konyora nyuma batara abangu murobeli oyu gotwara bare maybe chi meeting gaba baisaranse bakwanira ondo bono nyoranga onde naro nero libweto korwa sando chiro sibire ogocho kwana lioka ngane lindiro chaliaba elienge nchochese family likubaito moyo tebona bantu baito manyana na mangana leo chabakwana ebibanda gali nara yenge ncho bawo moyo elinde batanga mambini nche tokumanyelia nkyo ngakira ere buya kigima ne bwendra chenga kitoko enda sama tangali ende talinga mwacha koleta mangana akobanga na yakumiza family ne boneta manga mobe mogutwara ebirenga biribiro kolento tukerta sama mangana matanga abantu mbaleke manyimo gosoro ekolere go tunenate baga omwana oyo obukukwaye ngwalengo gweke nkwalenge kwa botambe abo kongumbura bate banga ya abo kongumbura omuntu naro bwatoko boka tiatote ebikuboronge abairi baitora ngiraindukire mwajira matanga ti okay no abantu ngokwana bali andake oyo iga aite tutarwarete bintu munebi emanyera ebieka ya tari kumanyera into minute nyankelinga onyo kubwata ushahidi isene kenanga saba na nyimbo ako roboti asaba na nyimbo nganima nyimbo atu ushahidi
kero muntu abere osiro asenjere bututukanu tagukira lakini njuga ari karato ndo neke mugo rwese bibiri kerato ogosemberia ari gocha kwa bantu bekenyero bitisho nga ya tasire tika yani bakwana paka ndanga amae tokora ningo gotanga amwatura iya naende kwanya koranga ririba bwato gukagera na maroba baida baka nga ya lazima rutamara bayo igendo kya maroba bona yorote ngo barakerembe njena tenga maybe emito biri bya bakoro abarende ngonya kwera bire asenge njo ngwe gunde nga lazima usata tabe nga maybe erena nga lazima musubate aruta maraba usata ruti tiko sengi geko ba igobone emito biri ndo tenga ne abya bakoro tigato tigera bakoro andake tabe ne bandora muta maraba ngoso kogenda korukura achira ya abakolende nchira nale kwa bwatenga neye nilinga bari kuganinga bari barabakagirwa barutama ngana lige siomba kera babwato leo ondo kwensira twara mamocho ege siomba kebe egeko mu bwatiga tia mangana ndrete imena isiko yorogongo rogusiko no mwanche Mulindezi TV nabakwenda gusangana intwe ekerengereri kyao ansemambi ya abono anemono igoro ya mangana aliago chaba gakwene kigwa ase amatanga sangana intwitira se namba yetu SMS 0792192834 chinchira chinenche chebara botwikera nabo igoto basakweba omutandao leo Facebook na bagotonya Mulindezi TV News Digital na ase omutandao YouTube na bagototumira ujumbe yawe nkeigo Mulindezi TV News Mwancho Mulindezi TV totikarete ase amangana ndate kwene kigwa nabo gabeta kwakalika kuliko nigo abantu babiri bagosegetwa buna ngoye bwatirania babe bakwene kinganko bwatirania bale nebyo mbere inde kwagenderia ase amagima abo bagokwana na Ndizi TV abanyakyombe ba Embaro Kilimabora group nigo babete bakwene kia igati ya yali ababire bakonyora kubwatikananga nogosoa ase ekyombe ekyabere yeko bakonya anemono ase obolemi bwabo asabete bakubolya boigo ogosaba na boigo ogosira korwa ase abarai au elinde kwegenderia ase amagima abo roboti robete rokwalenwa no musakito mangana maya korwa ase county ya Nyamira Polycarp Okara imeyorgongo rwa Gusii ebyombe nigo byagendere ko babiko bakonya abantu abange ase okwegenderia nime yechinseme chigachie Mparo azitokomerana oyo mogo cha soyo ndibabanya kyumba baigaba Mparo Kilimabora group abo bayikiranira asaja igakokora kiriki batungetie eli kwenyolere bitoki byabo byakira lituko ekyombe kigani ko gekora isyo bwoyo bagotumeka ebintu birya bikogunda elio kuragiria MOC eyo maiga yahe ekoirera kora isyo ko bwoyo obuyabo tabwati chemical obo koirera ligesa gokinase obolemi buna amasakara y'ekibando amauga ya maroro n'ebintu binde binge ntoriko bye ebintu bibwata amafuta alafu emiosi eyo ngotwe nere goto obwoyo obutogotumia ase emegondo nigo bagotorera egikiagerete bagachaka ekyumbe kiga azibatebire nga gwikabono nigo kyabakonyire barabwo kwenyorera ebitoki ase okonia obwoyo bwiga buna bakwerera kero kende ntori kwenda bona duka koligi obwoyo bwite bakolia endagira yeito buya chinyini chiamabuya chibanda chiamabuya bono uchiana chibasiri twali kogenda ase duka na inde mbuli gosalirira borobye ande ntoroje botokonyete ase chingeni koroseri chingeni chito none se chibanda kubekera twasimekera obwoyo bugobore very powerful na inde obuya butari korwalia ekyombe kiga boigo nigo kebwataniti amahono bolimi bonde gutume kuboyo bwiga egati yabo obusimeke bwechingeni asibagusimeka chingeni ekigabune kyombe na boigo ase chinga cyabo bunenjire yemuyo kwenyorere bitoki ingotebya abasaye bali baresiko bagore chisukuru moche mona gasakanga na kya abasaye bakweburukania ase abangina ase byombe nabagaka ingo basaba moche rinde tobwaterane rinde toskyobo gimoboiga ndona gosabirira abayibori ebitoki boigo nigo baorokire oboite bwekyombe kiga ase kiringa nigo kyabasirire kwenyorera ebitoki ebibirira abana babo gosoma chisukuru egekogera nigo babwate table banking igo tokoru nande twakabesio yomo yotagete bune lone nande oyirania karumo tienyo erire twanya gosirana twanya gonchoreri rinde tunya ko batogosukia
nigo boigo baburire abananchi bande kurwase binyore biga bikubwatania ekiombe keiga kinyarukiri kiembaro likenye liumanga eliogweso ya sekiombe keiga unenchira ya mwana burabu abonyene kwegendereria ki ayo ikaranste isiko ga yariyo tabwatigasi ogokora ninjo ekera chinga kiechiga weka bwe ruayo manyene tonyara ko batugusanga emereme yeiga iga bagaka bari bari isiko bangina bari isiko abana abasaye abachiri bakunya kurandaranda injo egera tonyara ko batogokora emereme no muntu oratake gosoa ngorware registration ase engenjo korutwa chagete ekiombe 2019 twasukire twarasukire goika rwe registration buna 1000 2000 elindanyara ko bagagotoike omwalio yanigo babaganiria baraibare no muyobo gwancha kwani kibunango bwatesi bare kiombe keiga asibigo bamuboliro mu wakilishi babasubati kurase county Nyamira musubati cha Rusha Momanyi kwani kibunango tambe yaro koboko kwaye iliko bakonya abanyakiomba baiga kugora ebinto ebyo birabakonya kugendereria ekiombe keiga iliko gendera kobakonya asamagimabo onto bwate bakoboremeru bwokwanekera tutagete chitandarua echitoranyara ko batokwanekera obwoyo elinde bwamanya kuoma twabo paki na noena stogo paki elindo bwati igo tomigereti maiga naenda stokoroseria obwoyo obo igo togosaba ase bari babwata omoyo bogwanja buno mo women with repo ito omongina cherusa momanyo itwanchete mono na intwanyara ko bagagotosire ntonyara ko batokwegenderere iginko ripoteri getaseni kya wanchete kya Ndizi TV inchego nkuru kwa Polycarp okara mwanchumulilia Ndizi TV musakito mwana manja kurwasi kaunti Nyamira obete kagotwalionelia bene buna abani bandete weto magotumeka chinchira ao anemono egotumeka semiosi aso kwene kinga kwenyorera vale enengo ya kera lichuko igechambokero kere ekiyanta manyenga ensemo ya ninkeke rayo kwana nelfa igoro yenganeye yabanya kiombe gocha amo anemono ase okwegenderelia ekinda tabenke nkelinga abanyakiomba bu bari gwancha basirwe asengencho oboremi na bubogerete bono tumenyete na bukogera twaragera andake ebimeria ao bitoko cya twasimika na ibito kwanyete mnendagira igo bono mna basabire serikali ngenyare ko bakonya asenchira yemo goseyende tige serikali yesokie eya Nyamira inyare ko bakonya nere buya kigima asabanto gocha amo nebanga nabange nabakoni chinyeni asechiro mbagwenderete nga kimwacha kira koni chinyeni asechireli mwamanyanire emetienye tato emetienye ne mwamanyanire osembara babere bakonya chinyeni no ene mya omwako mogima oseba no ene myaka 3 no ene myaka 5 nebwenderete bono mobe mugocha abange na moli bechinyeni moche osemba 5 mochamo momote abanga sekira kira abanga enkoros mochi misa tokera lituko mote abanga no ena misini kira lituko nyeto ko beka sense mo asekiombe kino muchake kuyagacha bene na ko neke mwabere mo kweno no embali bakora mujengo chibundi nchiro konyoranga chireamo ebundi nabaere libaye batano kira asako enda kiro mujenga ko genda nigo bakogenda amo bono bonete bachi amo no embali barose kiombe kiabo babe bakogendereria neke naruno enabo babwente bakorika besa kandi gonsi babeke ensemo elinde andake mambio ankyo nabugege kokonyonde bwensi gose kero baretera kabesa kababekira mu munase kiumbe bakonyoranga ndake batabira ngati gatugurane no ene sukari esukari bakurire no ene yo mutinyi mugima igo yara gusukiri andake chibesa chijogo cha kwagacha nabakorangeki kinga kiagombu yakere nande kwanya gokogendera ere bujaki ma kolinde engana boy gotonde tugusabanga negwenrete abara ipapa go sona nigatia nakobanga babeire bakorwa ogosira gochia ase bare nabo igasensemo yende nigo twarochenga amate emo kuro chinsemo chiri chabo gisero nigo yesogetie na kwemurungania igoro yemete esimekire amo angene chinyumba chabo abwesi bare koboringa andake amato yemete yu abeire kagusali chinyumba chabo nande asebale no bwobanga emete yu andake na beranya kogwera chinyumba echo elinde enyare gosiria obugima bwabo norobotyo bro nigo rwabete ro kwaliganigwa no muliko ito Dipon Asanya meteyu yabeire menene kabisa bakemeri yaye igetegesieri kiane gesieri no emeriera nemori yane yagweru rokekaro ruagwa yarenge iska bono engombe tini gosiba iska mori ekagwerua yari gocha kobochorua enda gose pati mzuri eka orokoru kagubogeka rokanyaka omogongo tichieti koumia enkayo mongino motakano sara kwambuka kurukenyero kya motonterabi mesa blockation ya matieko
nigo babire bakwirwanirira asomwa matobo yusimegete mete mbarabare nechinyomba bamenyete temire gukwana kurwabu maega na bongo monyorekera arura Amerika kwire chinga kintambe koirana atemire kumukwanira ambutulire mete irange na mwane niga bwate na musio matara wogenda atesekire mono na achire mpaka saba gambi mugambira ndikira lirube nkaira se chiobisi chia chito chire busongo gali kero na irororo ngategwe bintu mbirongo kugaramia egere bache kondolere emiti ebinta nyara se njo mbwata abana skulu kuri mugakona asirete 2018 nimbwata abana babere bare secondary nimbwata umwana oyomo utakire kwenda college ntabugati kibesa maiga yo gutamira serikali nigo gosemeria kwabo koiranirense kubatekana no konyora kwabo goke gwakira rituko anene asoboremi bwendagera nona abana bakorara njara nyini chinyeni ekikuoma egesimane emechi abande nkurusia macha atambe gesimo mugakona ndumerete gegasira nkarime kende na kera kigiasirire ndochena na achandikire mono batimenya tibuya serikali mwari wanja mondigerio omonto igakire jirani yana chichankonya nduserie mete na inchemenye muna abande nsugulikira abana bane basome na ndi tinchenje amabati segenjo nayi narachakire iroberi na ritotegemete mono iguru yeginyeni bantu yogosame bantu yokulia no totegemete mono into bindi byose bitwari korusiyoro muno mono kinyeni ono emete yetorete tobokon tari iguru yeginyeni kyoka atobere irobokon yure ya make bisime byeito yomiri pi mete yabeire menene mono korere tame kikinyinge iyo tuwarwa muno korera nigo bona bantu baburiwe gusimeke metari nechinyomba ebune nchire yemo yo wetanga nemibasokano ya makweli na eko gusimeka omotoyo iga manyanga yoko nyusimeka gochi kuroro bago chikuao chimita nchire serikali erwete motoyo okoreki okobekwa igolendo na ko basaba ingando nsi asore omotondi wensi orange na obande gosorange na mwao koranjinyo rusia senge nchini gora atari no cha sabo gumabwao gosase mwe buya mate ekirero kya bene gucha sabarai gati yabo mwe musibe wadi ya Bugusero Vincent Abuga bakubwaterana no mugavana bwe county ya Kisii Paul Simbarati nigo baboliwe kuligereria ngani yegasobo imena kubwato kobokonyi ono gakina ari gusaba iga gake serikali monkonye Vincent Abuga oyo ntwarigere tichikuraga iga dorera mabera senge nchekero tokurara no embo tukwekere mbure ya tule etubwato obwoba no inche mbwato obwoba mono senge nchonde lise limo lise wateka na achandikiri serikali yeto ye county umosike Simbarati ngokonyora ababura kabari bachandigete nyasao ni mwari gwanja mondorera mabera monkonye mundu serie mete iga nche menye no bare munarara muna abantu bande no enge ticha timbwati egento ngosaba asomo yo gwanja bangonyero musibati no muskora amuruserie mbete abega none gisimaga kitikeyo omwe musiyito asomo yo gwanja ateme akonye mama skora mbete yerusu gorora ngige ko rango tebaigo mongino na murwanirete ngakirie chikura giko ripotere gatoseni kya unambeya mokandizi TV kuri kenyoro kya moton therapy utokemeye wodi ya Bugusero eleterene ngoro kwa Dipon asanya Onchumurilia Ondizi TV engana yuwe chani kigima ekorokoranga nonyanga nomutakanwa akolera urure gakurwe birero bya talinga ni nganende aganeti emete yokaganitinga elie simekire ange nenkaya ye ebe gekona chwa elinde abe gako genda nobugima bwaye ningana yuwe chani kigima ntamanyenga ninkyura bego kwana nelfaigoro yegekoreke nabona tebe ng'ainga nini yogo ichani kiagera obugima bw'omuntu no bwengencho kubwa emiteyu igobono bari gwanchana serikali yasona ni memuna sabire ngandake emiteyu nyale koge chusengencho muna bono embule kunyago tumne kunyako igusa to kumanyanda ke nabo emiteyu era gwere nyombe yunande toire ereta sare nene bono igobono yu omonyene metanda ke nyonyo robot yoyuru tiga ai mukyo robot yoru anyale kurusie emiteyu sengencho bugima bw'omuntu no bwengencho nigo toko musakuru asomo robeyo
wensa kimambia bono koranche gaki enke yabere kuletare kole gitangano ni tukuli gorontu abeto koranga enka mugi kuliranga nigo baseri wini chiango timatinga ubu mwanya abantu ngaibu agenda lero akera abantu bakora ebikorwa binga gunebi enamangana jogo ichania namangana tukugikelia ne chinguru chinene kurwa somoroberio wensa kya imambi ya abono aseboigo ensemo yende ntubwate ensemo yoburai ntubwate ensemo yabagambi tukubasabana barabumba bwendrete babe bagoswana nagati kweguringa mutakano yobera usabuchipe sinyinge kigima ekina kina tebana naki abagambi baitu esko gari na barabwa abere bube omonto chire yani banchira ama kimono kubwa bugima bw'omuntu omuntu kigwachire nye toli kwenyara job ni gakora kuriya ngaki ngabesa gete makogenda nawe ne chintaka ne chiga gosaba bura ka batigarete bari kumanyanga uno mubura ka gosabu ati asakurusi egentege natagete nebesa bono nyoro yondo bwata magoso oko mwagento geke igometo tukutere story ere buya kigi maskulinde bono ni otwa bitugusabanga ne bwendrete babe bakwene kinga babiri bawikirania engane nawe kwene kinga omuburaka yosomutakano yo obeire gakonyora oboene bwaye askene tuteta samangana amajia abete gako enekigwa nigo se skuru ya Glorious Suguna Secondary egotoka ime yabonchali babete bakwali ni bene omoro biri busomoyega bogo chengera okokora buya ase amatemu asebabwate ekerengo kemini ya isano nuguta isano na ibere asebabwate ekerenga bono yogo chigo ikerania emini ya isano nemo nuguta isano asebabwate banga nonyanga eskuru yabete gigo chaka omwaka wichibubere na 19 nigo bagenda tekobeka emeroberio aso kwene kinga eskuru ye ngochiere kogenda nabo eskuru ye ngochiere gokina ase ekerengo kigoro asebabere bakuru ogosaba goche ase serikali kwene kinga nkubwatokere chibesa chogosira shukuru sasomonwa wekenyamolero capitation ase chinga kichigwendra terinde kwene kinga ngochi kogendrelia bale chiskuru ase ekerengo kigoro roboti robetero kwaleni wa nomosa keito bwamangana majia kurwa asorogongo rwa kisi ase amaleta Mildred Momanyi nase omuyega bwogochengera aborokiwa bali bakora bya asamatemwa amaneyo mwaka oeta ase skuru ya sekondari ya The Glorious Sugunana iyo egotoka imeye bunge ya Bonchari ase bono omwalimu we skuru yo ase leta James Oyugi akwanira igoro yogo kolia buya we skuru yo nekerenga kyabo ase omwaka olebosyo. Shule hii mwaka huu fanya vyema zaidi kuliko miaka iliyopita. Tuliweza kuwa wanafunzi 14 katika kiwango cha university, na hao wote wanafunzi 14 ni wanafunzi walioanza kutoka hii shule kuanzia form 1 mpaka wakamaliza. For the first time tumepata mini ya 5.7 ambayo ni mini juu zaidi hii shule kuwahi pata. Ombi letu ni kwamba na lengo letu ni kwamba tuweze kupata kiwango cha 6.5. Hiyo ndio lengo letu mwaka huu, na tunataka wanafunzi zaidi ya 20 waweze kuhitimu waingie chuo kikuu. Omwalimu omonene w'eskuru eyo Dina Oruru nigo ainekiabuna nonya aborokiwa bagweta ase skuru eyo nigo abaibuli baguchandika mono konyora school fees ase bakira omugavana mbuya gwetera ase omo MCA wensemeyo ase okubakonya nechibasari. Nesa sema kwamba hii shule iko katika kichichi ambayo wazazi wana struggle kupata pesa. So hata tukiwaambia pesa ya lunch inakuwa ngumu kupata. Lakini uzuni kuna wanangangana mpaka wanapata na tunaendelea. Wacha nishukuru serikali yetu ya Kisii County ambayo inaongozwa na His Excellency Paul Simbarati. Na kupitia MCA wetu Waliana Ward Bwana Victor Mombasa Omwando kwamba almost 90% ya watoto ambao wako hapa wamepokea pasali ambayo imewafanya ama imewawezesha
kukaa katika shule kuliko kufukuzwa. Nonya nabo omo principal nigo agania serikali gocha kubwatoka capitation engaki barayigure eskuru ase tamu ya gatatu yenyare kubagie kubakonya kugenderia emirobiri eskuru ase boigo basabe serikali kubakonya konyora enyomba yo kurara ase abarokigwa beskuru yu. Ninaomba tu kwa serikali yetu na ile pesa wanatuma tunaita capitation ya shule, watume tu tukifungua shule tupate pesa, yuko tunaendelea vizuri. Na pia tunaomba kwamba wakumbuke sub county schools watupatie walimu. Kama sasa tuko na watoto wengi sana, students ni wengi, walimu ni wachache. So tunaomba kwamba at least na sisi watuangalie kama sub county schools watupatie walimu wa kutosha na tutafurahi. Tunaomba serikali kuu kupitia NGCDF watusaidie tupate bweni la watoto sababu ni kidogo sana. Pia we have the modern jiko there but we have no modern kitchen. Tuomba pia serikali tusaidie kupitia mchumbe wetu Honorable Onjoke. Ase chingaki ekyo nigo basaba abarokiwa abanyaroka guchago konywa ase okonyora obosemya lyo gwetanga kurwa ase amarito amapema egati ya yande amange. Mimi naweza sema kwamba tangu nikuje hapa ukweli ni kwamba watoto wangu wako sawa. Hata mimba sioni kama wanapata, wako sawa kwa sababu ya guidance. Lakini naomba kwamba serikali iona watoto wasichana. Watoto wasichana saidi wanasumbua kwa sababu mahitaji yao iko juu. Na kwa sababu ya hiyo mahitaji unapata kwamba ni rahisi kudanganywa na wengine na kupotea. So serikali tu itume watu wa kuwahimiza hawa watu, at least wazazi wachwe kulinda watoto wao wasichana. Ngoripota ya Egetaseni kia Ndize TV, ile taliane Mildred Momanyi. Mwanchumulilia Undizi TV ineskuru ya Glorious Sugunana utoka ime yebungeria ya bonchali tobetokora mange anemono ase skuru ya berege gochaka korunse kolende bono iga nebandate gukina ase ekerengo kolende babire bagosaba ogosirwa elinde kwene kinga nkogendre libale esukuru eye inkire ukwanira anemono igoro no na mangana ichibesa cha capitation kurwa sama tukayama ngakiro chinga no serikali ya chibwatoka. Muna bate abangandake na batagete serikali bakonye muna chinseme cha CDF. Chinga kichi cyabo no bese chinjiru cha cyaru gucyonze. Nabanya chibesa nchirure skuru gete ko remaganderera goto gose yagachero no ene chicho. Lakini enda konyara bana bambe bwatu na ncho gose bira simbisa eni gose bira simbi bwene tinga mbiri yani stable mwanafunzi ara beo gosomi au gosomera. Bono igolende ayemuna director isko gali ge kwa irwe besa korra gento gete igenda gali korre mirubiri esenge ncho abana na baino ogokonya nkyo na uba gocha kokonya. Kulende lero matinga nilitukoli nene kigima ase omurali oito Frida Kerubo. Frida Kerubo ngo cyari kobekerwa egutwa kurwa ase University ya Mount Kenya University. Congratulations to Frida Kerubo ase ngenjo ndochingo mwakoyo nebiegwa ase ebiegwa. Mwana tabenga nkeringa bono Fridere muno mwako kunyaguska oikiranire okuganikuaye andake na tabenga na inchi moti nyigete nimbengo kora kinkobekirwe gutwa igo bono rero Frida muna litukuri agorire lyo kubekirwe gutwa twatabenga congratulations korugaiga na ndetiganya saya korende mpaka okore ngoja na muruka nga fur litukiri ngoliruka ne litukuri yaye kulituka nga Frida Frahide litukuri omogoko onye ndiritwa bwa teliba kalioko chesengero matwarengi nikole nento betogo sabali bago chichinsa chiamugaso abega kobekerwe engere le komotebinga congratulations by the way na boy gonga soma so ngakibaza te bonu mugusio gate makubamba oterangora deretenga wechise me by the way nga gusini zotanga ine abali muno bare baralia no bare igobone sevini yaman Aseigo Frida Kerubo, congratulations kurwa somoroberio ubwensa kia looking forward ocha gokora kegima gokwego kia siri tukoli rero manyanga kurwa somoroberio ubwensa kia twabego kuganeria amaja na boigo nto koganyete chinga kyorabe gakwirana karabe gakwirana kegima timate na chache ne ganjuelia ngwe ubali chinga kibagutarira no na matukata tokara orenga nache na bago chane tuchi na bakora tokosa iye kenyoro
anda kenaro kwebori sko gali ngakonyanga ifrida go ande sinjonero konyo gotoke nsakia bono kwa manyine ngale ani skoli neneria elio kubekire guto erebu jakima kolende boigo aborokigwa bonsi boigo barabe bago twara lichukulia lero anse gochikobekerwa eguto na barabo nigo tokoba tebinga congratulations tuabere tokobaganiria amayaki murabe bono mogo chaka koko bekerwe ganchiri gotenga koiru chinguru bono ya bono kuabeire kwaire chinguru chiogo chigo ikerania amange asobogima asego kago chigo chaka kimogo chigo chaka libaga liabene kimura mogo chaka bono esabali ende tuabere tokobaganiria amaya nyasaye tigabe egako bagata nabo igokubaruanirira nabo igokuba obugui ase amagima aino kono mwanchu muri TV nigo tukote binga na tubwata se chinchira chimitanda ona gusanga na intro konendo chinga mbara babera oso asomoroberi obwenza kimambia bono Fred Onduko kurabitare bokere bo morenda sunika watching Ruto Nyabuto. Happy Good Friday preparation to All Saints who worship tomorrow and good morning to Freedom Joba there pia na ruka na mafans wote wa Ndizi TV News Digital hadi to my mama Kerubo Biria Benedict Jose Mosa shikia asubuhi njema msupu wa Kisi Farm kwa nende shabiki rituligia ni msupu karibu sana Somoro Berigwensa kia watching live from Getare in Senator Getare County ni Senator alright omosoribo susu watching live from Nakuru City Kirandi Dennis nsemo yamba rebe basobe agotabanga emboli na wale ime agotabanga kurogembo new stage niko ndani na amka na hawa Ruth Nyabuto Samson my wife Mata Ogachi pamoja na mashabiki wote wa Ndizi TV. Dennis Moga agotabanga kurunyokoro soko mjinga niko ndani. Joshua watanga good morning from Nairobi Ruben Center niko ndani and my wife Dolka Kerubo and my beloved son Carlton Tirimba. Ocharo William watanga nonde imeyomorobilio kurwa aiga sensikisi. Victor Mondo mienda agotaba following me present from Nairobi West tuko pamoja hadi tamati. Victor agotaba korwaga Nairobi West aiga nonde imeyomorobilio. Abu nabundo chiba atomera ujumbe yabo nande nabo okogendera gotomera ujumbe yago AMSM ase umtandao Facebook na Ndizi TV News Digital na ase umtandao YouTube na bagosonyem na Ndizi TV News. Jeria Kerubo, good morning and happy preparation for Manama Bahrain Kingdom all the way to home Kisi County Kanyimbo mwakiake na Bible Vanessa Samuel Ongeri my mom awatabanga koko Mariana Ongeri bagotwara litkuligia Odwin Omwenga kurukisera ndam watching live Moseti Innocent Kabande Sokoro Rikenye Village Nyamira County following Banaba Zara Temoge Konge kurua Nairobi Jogoo Road Bahati Towers nwarime Jomoroberio Bwensa Kia Boigo abuna bawe so Bwensa Kia Simambi yabono mwanchumulilia Ndizi TV kolende abuo notora kogenda ase omochimoko ase torabetoko siomia chiduka kolende bwana neka otabi mwanchumulilia Ndizi TV emambi ya abono niko torabetoko twara abagani oyo orabe anska otao yorega tiaba bwatani ase kiombe ya Kenya Student Christian Fellowship anemono kiliage ko bagi ko ikera abor kigwa ase chiskuru na boigo munyakerogo borosagia Rue County ya Kisi Sospita Osiemo oyo orabe ikirana ase muroberi wensa kimambia bono na boigo tore nekerenga ekanene anemono ase gosanga naye igoro yenchira orabe gokolinda abana bao chingaki cyomotimo koyo obwate bwerusa asikira chikora gense ya monenusu ndobeto gusanga na barokonde buna botambe igolita ntorabe to kumulekera amagazeti asina aben kumulekera egazeti ya Daily Nation naiche niben kumulekera egazeti ya The Standard to basa gosuka to basa konyegera katorasio mesiduka nkwera natore asige kaketali ege tambe. Ndizi TV Obwansu Bwomogusi. Gento tikeria kiya senseye buna komenya buyake bochenu na kiyeko geregeta seni kya Ndizi TV togokoretero muroberio bwo komenya okuya webwo bwiga
tutebe abantu abanene boka kusenone muntu ndi bwensi nabako nonya muntu ndi bwensi nonya erero iga osokonyora kwanyorire head injury nabo konyoranga e problem ya gochire. Sasa pneumonia ni infection yenye inakuja, si ni infection, ni kitu ni una breathe in hiyo bacteria, alafu ukitibiwa inaenda inaisha kabisa, so haiwezi kukua transmitted kutoka kwa mzazi ikienda kwa mtoto. Kira ritko ria ijuma gochaka chinsebere goika chinsebere ne nusu chia mogoroba no semiwa manke igoro yobochenu ubwo mubiro igoro breast cancer screening inabo umuntu atakire kuyekorera every month siku ya 10 after period ubwo bekara bwo gotera turi kunyara gukora mirimo yabo na kige kora togotena wabira umuchando gakarekera bwagukire turi kunyara gukora imirimo iri kwangokora. Umwana ataraike myaka 5 mutabwati kenda gwekorerere bwika nigagokorerwa so ibintu biri abareri bu mwana bakomukorera karo moke na bibigo shape e future yo mwana yo gujumuto okomenyo kuya kego chenu ritukuri yuma chinsebere chabutuko no moiroroye ritukuri yuma 3 chinsaisano na ibere nenusu chamugaso na Evelyn Osero inyora obochenu bwo mubero na bwo obonda bwao ayumwanju wegeta sini kya Ndizi TV na bogo tubwate gwetera senjera yo mtandao ya www.ndizitv.net ili gutuligireria na boigo usonje mirubiri yito chinse 24 nyaranka na bogo sonje gwetera sesimi yao yakoboko laptop smart TV iliyo wegokie Ndizi TV obwanso obumagusi. Omwanchu muliriria bwa television ya Ndizi TV mbiyamona sukoira chinsa chao na kuliriria television yao na mbegemo yomunwa mweke usi bono onye kubwate nganende yonsi yukwe murungania wosoko menta na bogo toikera asugo twakiresimi asinamba enotisano na ibere inyesato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo gose otorikere yukorike ase email ya ndizitv@gmail.com voigo na bugo tonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na voigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News na bo ogututarira sikia bisichito ekyo kirebo siobwe chiro ya embassy ekeroko genda nyakoe ase bara ekurwa Kisi kogenda Kisumu Ndizi TV obwanso bwomugusi omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambiya muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubiriyo yaitu yonsi chinsemero mgebere nenye bono onye kendegia korekanire aseke nyorukiao ekiota gete utumanye asobwango mono abwonda isi veke nambeye asesemi yao enoti isano na ibere inya isato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo elioto akere n'abasaki baito baikasure na kubekora ubwoti ubwo asembeo emesa yamangana maya ya Ndizi TV nereyo kwabekire simu yao ime kunazo simulizi nyingi na za wengi ambao wanahitaji msaada. Baraza is one of the stories. Baraza alikuwa analala nje. Unasema ati kila mtu atafute kwake, alafu mimi naambiwa nitafute babangu tuende kukula huko. Alirudi kucheza mpira kama kawaida. Anatumwagia maji, anapasua vitu kwa nyumba. Alafu kuna siku nyingine hapa alikuja akafungia mamangu kwa nyumba, akaanza kumchapa.
Tazama Save Alive kila Jumatatu na Ijumaa saa 12:30 jioni ndani ya Ndizi TV. Tubadilishe maisha. Supermarket ya Kisii Mart bono nigo bachakira umurubiryo bwoko ni ibintu ki wholesale buna maguta yugo karangira chinyeni ubusi bwokuruga chi diapers ne chi tissue chi sabuni body oils ebinywegwa esukari ebikoroto n'ebintu binde binge naboigo nkoni abalichianga chinyange chi bag chi carpet ebitanda emeito ne chi pillowcase chimesa n'ebirugo office furniture ebintu byogutumeka jikoni buna cookers, table burners, toaster ovens na microwaves, chi dispenser, cordless kettle, washing machines n'ebintu binde binge no bali miyo muchukisi opposite Kwanza Place ebare kogenda daraja mbili. Kisii Mart Supermarket, the only man saver in town. Devmo Ayurvedic Herbals abubara babwenia bagutumeka maryogo yemete mbatu arubulingoria bwabusa nakurwa maryogo abo ankitarike yemo yomutinyo gatano karato ime yomuchunyamira asama gacho a Florida angena Shivling Supermarket mbaringorie amarweri buna fibroids, stroke, insomnia, arthritis, prostatitis, emechando ya maiso, cerebral palsy na boigo kurwa maryogo yugo kinya obunyamasi somubere na yanda mange bakere simi ase namba enoti 52 kianda 52 isano no isato marakabere isano nemo marakabere kianda ibere. Devmo Ayurvedic Herbals, your health is our priority. Ubuna butambe kuruwa muchubo songo edukane ye muyuka ekoni ibintu byugutumika nyumba ibyukoni asiduka uko agacira ibyubulimi n'ibindi binge imena isiko yorogonkorwa gusi Owuru Superstores Limited buna bono koni abarinchira ya wholesale bune sukari omuchere amaguta y'ikinyini echumbi amabere chidaipa esabuni n'ibindi binge koni abari icyuma cy'uko agacira amabati emisumari chisimiti chirangi chisengenge chiwilbaro n'ibindi binge nigo bagukubugurira umusigo ekero kwagurire goikabuo asegeka gichinse 24 beka eoda yao ku Rwanda osiasure ensiweta usobatarire imeyo muchubusungo asamagacho AJM Towers Building angena Credit Bank gose Uhuru Complex Building angena Safaricom Customer Care Kisii usuba kirisimi asikinambechi. Owuru Superstores Limited, the people's choice, guaranteed lowest prices or your money back. Asomwa Kenya Owuru Superstores yonyorevi ne ano mwana w'icyanga cya mitumba kirajya abana amuna bantabanere na nigota gitego kinyorageka kyange bono Mama Tefi Mitumba Bells nigo akorobeire sabari ntambe asago kireteire gisiri na munwa no Mama Tefi Mitumba egotogotoka se Imperial Building igero opposite St Jude na ende RBA and Family Bank. Mama Tefi ntubwate bintu mbalimbali bya mitumba buna bono cyanga cyabana ntubwate ci household ntubwate ci wood ntubwate ci jacket ntubwate towels. We have all types of products ci mitumba baka ntubwate bikoro tubone gantu introduce ti bikoro to na some slippers crocs igo toko barangeri munyara ko mogo cha Mama Tefi Mitumba munyara ko mo kwenyorera emisigo ya Canada grade 1 kero wachire Mama Tefi Mitumba ntubwate obosemia ntobanetia baligereri bali siko bali bateto cyake biashara bachicha Mama Tefi Mitumba elinde banyare ko bakonyora oboseminga nakiba wanete bachake biashara bya mitumba inki batakire bakore ko bwate chiri busta na 500 Mama Tefi Mitumba kwanyorere kero batokere number 1 elindo nyare ko bagokwenda na karoki kenyare ko bagego konya atarere imeyo mucyo musongo ase nyombere ya Imperial eyo chirigeraneti amune nyumba ya St Jude ground floor room number 1 na number 2 akesimina kubeka eoda ya olero Mama Tefi Mitumba Bells abiro kama Mama Tefi Mitumba Bells aido bag maber at a low price bada wewe welcome.
gochakia gose kugenderea obonchore bwa mitumba inchumwa Mama Tefi Mitumba Bells. Kisii Family Medical Center ni nyagatari ya kirero iyo kurobo koreri au irigo koenekeria afyenkia ngoro barobo koreri buno koringori wa maiso na koena nebirore korigereria maino obo koreri bwe laboratory mbabwate duka ya mariogo bo igongo korabare physiotherapy ngwanchira bare insurance ko bwatia NHIF Minute Liaison Group Madson Group KCB area ya Cooperative Bank Teacher Service Commission CIC Insurance, National Police was a prison, GA Insurance, Resolution Insurance, MTBA, Trident Insurance, na Boygo Star Discovery Insurance. Nigo bago toka Samagacha New Sansoram barabara stage na yechigari egoroba entangani. Asamanke bakre simi wetrase namba 0758770764. Kisii Family Medical Center, your health, our responsibility. Welcome to Luther Park International School. We have started. Luther Park International School ni skuru yechinse chamaiko iyo yachagetikwe ne University ya Cambridge asere gwetanya chinse emiyemo na 50 nemo amasomaye nigakotiri umwana na komwali bagali igiyeli kwirwanira asiti sector ao imeyense niko babwate birasiye uchakirekirija year 1 wika year 4 asibabwate bintu byokosomera bisaine unabono chikompyuta echo chikuru masomo yekerero na mwigo mbabwate laboratory yekerero yani science laboratory niko babwate biruko byo kwikaransa bisaine bya baroki waba year 2 wika year 4 mbabwate bintu byokobugyo muziki unabono guitar, drum sets, keyboard, egatie binde nikubabwate asagaya asabana bakoragirira nabwo nabalimu umwana wosoma ase skuru ye natwarubuya wikwibwatanya ase chigosoli unabono skating wako pali wako mupira bw'amaguru wika karate mbabwate stadium mwenene asabana bakogosoli chigosoli naboigo bosire biyago byabana ale nayo umwana gunigare bwatanya munebirabo unabono kiriya drama na music kiriya debate club journalism scouts egatie binde nigo baguchaka kwarigania abana guchakira emyaka ibere amaliganyo yani admission nigo egenderete nigo bagutuka asebara ya Kisii Kisumu Migori Junction hamwe n'inyagitari ya Busungo wigo nabokubonyera gwitras kinamba cyabo inoti 32 cyanda eyemo 32 cyanda inye isaronemo wose inoti 32 ibere isaronesato isaronemo eyemo ibere isaronesato. At Luther Park International School, we don't just have teachers but facilitators of education who are highly competent and very qualified. Kurikira bono ayebunu mwagachi kwa manyire duka okogenda kujya ibintu byose biriyo gukorera imirimo yawo. Osmo Traders Limited nigo babwate kitali cyo kwaranse ase nyumba yawo nabo igogobeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo ekikobe kwesiko babwate sanitary wares ubuna chising chibakuricheze cyo cyonsi showers towel holders soap dishes racks mirrors na hand basins chirangi chonsi chiriya chikuburukanibwa ne computer nabo igo chiriche spray paints no chire mbabwate chipboard buna chips and boards MDF boards na chip boards ebinto au byokora plumbing buna PVC joints PVC pipes na chi water taps chonsi no chire boigo na bokugura chi curtain rods hood screws chigulu chonsi door locks chi pipe wrench spanners screwdrivers banyore old Sansura building angena Kisii main bus stage guswa Kisimi ase namba enoti sano nebire eye mokianda inye isano enoti inye isano nemo. Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed.
Amariogo yemete nigabeire richibwa se amarwaire au nonya na yasinyire ase chinyagitari. Super Medical Center egotoka somo chiobosongo nigotokwegookeria korwa bogwenia wetrasa marioga yo korwa ase chinse cheisko. Ngorwaria tora amarwaire buna ulcers, cancer, asthma na yanda manke ayo koringoriwa nech machine chaito. Ngorokorosi mora daktari korwe company ya Super Medical Center egotoka somo chiobosongo igangorwa ritora amarwaire amange. Ande karabu ajine ntobwate chimashini chigo kumuleka chiarora nkikero bobe. Chigo kumuleka omubere omugima gwansera omotu mpaka inse na ichigo totengikero bobe amarwaire tiobwate twamanya kwa amariogo. Mwana abane mashini enkomulekera. Yarora mechando kiabwate twaba amariogo. Amariogo itongo ikale mbali mbali. Neba no mochio keroka. Neba ngirigori cia mariogo ito na bako guikera. Neba Mombasa onya koro ekara wakire simi na bukurwari. Ikaso mochio bosongo ase stage echigari otwakire simi ase chinamba chiko bwatia 0737746368 gose 0712526764. N'abantu abange bayeteire gana inde bagwenire. Igo totwara bwoba bonde bwense ekara bwachire. Ese kwaranyura mariogo munaria nyagitari kwangire koigubuya morwaire munaria ale chronic nkonyarwari tole. Omogusi ine kwabiri gukuriye skuru ngiya asura abikira umwana wo chingekero chingiye cy'amasomo bono skuru ya Sister Michaela Girls Secondary School yuko tukase bara ya Kisi Oyugis angena Cardinal Tunga High School no Socho na riri chibuliao niko babwate birasi biya ebigare asabana bagosomera buya ebo bire bicenu asibuko babwate nyomba cyo kurara chingiye nande chinchenu kirage aboro kiko bagosoma se skuru ye niko bali abacenu nabo igo babwate chimbwa chingiye kirage abali bagosomera se skuru ye niko babwate bomanyi bigoro ase otawwenga mwano takonyora semi chingiya mbabwate computer lab eyurengiya asabana bagutumeka chi computer kwemanya nabo igo gosomera mbabwate boigo science lab asabana bagokora megirige science eyubwate bintu byonsi asumwana waranya rumanyi bwigoro niko babwate library ngiya ase bitabu bicire ebyo umwana aranyore chisemi elio asaserie asajiga nigaragiya akomwana mazingira maya yogosomera niko bwigo bagukina chi talent cyabana asibabwate scouts music group nemecheso ao Onyolinga aigabuigo niko bako kinyo mwano kebo Kristo asamange batari na kobakira esimi agirira moretu mwano anyora masomo aigoro Garnet Electronics niko bakoletere eofa yiriguriri gusamura asabako koneri chiuva chifridge chitibika tibintu binde aseriguri ryansekegima niko bakonya ebintu buna bono chi vacuum cleaner chiri cyo gutumeka sinka nabo igo ni chire cyo gukorera ubonchirya mbabwata chi fridge chi bathroom scale chi cooker chi coil amone chi birika chiri cyo gutumeka estima chi microwave washing machines chi TV chi hoover chi vasi chi dispenser mbabwata bibarabara biri byugutira yani fans deep fryer blenders chi heater table banners nebintu binde byo gutumeka estima buna bono TV guard wall brackets chi remote chi battery chi inverter chi socket igatie bintu binde ebinge boigo ntubwa tumurubyo oli papole pole asugwa nchiru wakanere bintu ngorangora wekagwa kolide inyura asomurubyiga amachiko namarago kobwatiwa niko bagotuka meyo mucyo kisi asenyombe manyakante buna Acacia Plaza ground floor Garnet Electronics iye nedukore igene ase bintu biri bigutumika estima aserigorire nsekegima
mpendwa msikilizaji, ni Daktari Mama Nakaima, daktari wa mitishamba, daktari kutoka pale Ukambani. Kliniki yangu ama ofisi yangu inapatikana pale Kisii Nyamatalo Junction. Nasaidia kwa mashinda kama vile ugonjwa ya UTI, kisonono, kifafa, tumbo inakusumbua kila saa, kichwa inakuuma kila saa, miguu inakusumbua kila saa, macho inakusumbua kila saa, na upande wa kizazi nayo nashughulikia. Yani wenye wanapata mimba kama zinatoka, mwenye akona infection sehemu ya siri nayo nashughulikia, mwenye hana nguvu ya kiume nayo tunashughulikia, na upande wa ndoa yani mapenzi tunashughulikia wenye wametengana na wenye wana yani customers kupitia biashara yao nayo nashughulikia, na mashinda mengi sana. Kwa maelezo zaidi ni 0757102581, Karibuni kwa kliniki. Ndizi TV, ubwansu bw'omuguzi. Mwanchu mweleo ndizi tito sabu kwa birua asingi ncho yoko burukana kwa malio gikolende unabotambe enchunde akapende ngotoko bato kumulekera ama gazeti sena binko baitia gazeti ya Daily Nation. Naboigo nimbe nko baitia ase gazeti ya The Standard, naboigo nto chagekoro ase page ntangani ya The Standard. Nige gotebanga nigo yarenga kongu ekero abawaziri bali banyalze bakurusugwe kerogo nande barenge kwiranigwa igoro nigo yarenga kongu na maswali amange ekero barenge kounengigwa. Na sande nigo torochenga omurai Wiper nere Kalonzo na Kioni nigo besogetie bagotebanga mbamo okoboko omurai bwense omukonyibo murai bwense Rigathi Gachagua elio ekero amanganaye arese bunge gochikorusigwa obisi. Naboigo asemo yende ya The Standard page ntangani niyo gotebanga bali bonsi babete bakomiswa gose gosiria abanchu ababochinga kichokorobekana gwa Gen Z nigo babete bakulikali uko gocha ase abakubwa babanyanyimbo. Epeji akabere nige gokwanera nga amaisonsi nigare gocha ase omuwaziri omochore bwo chenu nga gosena chikonyara korwani obokurumi obwebore ase
obisi y'omurai bwense William Ruto nabo igo ekero aisogetie elinde gotebangana be ogotema chinchira chonsi elinde gukora obukurumi obwo boigo nigo amaswali amange achite gotya ase waome nga kibale no nkubwata na kibabwate abwate gotya ase NLC epeji ya gatatu nige gukwanira nga amaswali amange niga achite gose yarengera isi ekero kunengigwa kuma waziri oyu orengebwa obolindi boy Kindiki anyalito kuboligwa ekero bale kubolia nga andake abantu bali bonsi amba waziri bali bonsi barusetibwe korwa ase birogo nande bakaba bakoiranigwa nabo iganseme yue page ya gatatu nige gukwanira igoro yomo sieza bwechisemi ogamba unyalite gwesokia ogotebanga na chikoleta amaonchorolio ase junior secondary school ase page ya kane nige gukwananga ekero morayo Wiper Kalonzo Musyoka onyorito gwesokia na kiune ekero batebetenga andake ambachikomwa okoboko omokonyi bomurai bwense Rigathi Gachagua igoro ya mangana ya ale bunge igoro yo kumurusya obisi ase batebetenga mbali go chigwanchira namba be bago chigotugutirare epeji ya gatano nige gukwanira igoro ya Kalonzo ekeranya alitogo tugutirare aba waziri bonsi babete bago chorwa kurwa ODM gochiko bwatana na Kenya Kwanza elinde bakorega siororo ere niga beto gukana na gotugutirare nepeji ya Isano Nemo imeye egazeti ya The Standard nige gukwanira nga igoro yabali bonsi abanchwa babo banyolita bakoumia gose bali bonsi baseti abanchwa babo igoro ya okorobekana gwa Gen Z okukwa betego okorekana elio ogotuguterware go finance bill gonyare okorekana ase bali geteri uko gochya saba nene ba abanyanyimbo elinde barore muna gosenge tambokero ki keranyare koimokigwa na ase gazeti ya The Standard igabuno ngotigeroro lakini kora take kwemanya mange nabo kunyara kugora gazeti ya The Standard elinde onyare gwesomia amange Bimono kegima toswaye maseme kasi gazeti ya Daily Nation luchinga ingana eirobo litoke gimanku bwatekananga no bokongu bwendrate konyora abalimi bekemerigie chai kubwatekananga nigo echai yekerengo gechi bilioni emerongo etato naibere etaraba gekoni wako bwatekananga noko ngusana kondrate ase ensemelia yokonia echai ime yomochie Mombasa engobatikananga nelichi kobose serikali gotwara okuganinga babeke ligoli ibyigoro kigimani ge serikali beko ligoli iribwendrete konigwa echa eyengana bekwiranga kobatikananga nogotwara ogotenena okongosomo kongu anemono asirigoli riecha eyo ingana yabere kwiranga echa teraba gekonigwa naboigo ime yegazeti ya Daily Nation yotorochinga nokunenkigwa kolia kwa bete gokoreka lituko ligoro ase abawaziri ababete bawekerana abosio bwe kamati bunge yale koba unengi Kindiki negati mo Professor Kindiki toranga alisome na betokirana ase enseme yodora no mistuya oyoromo wazi oyo beteka koba mochore wensemeria yoborendi Julius Migosi Ogamba oyo beteka ochorwa ase ewizara area yechisemina boy go Dr. Debra Mlongo Bara oyo beteka ochorwa koba omo waziri orachi gotenenera ensemeria yobo chenu askolende egokwanira anemono enjira babakoros chibesa chinyinge ekero Kindiki abetaswa abisiniga bwate chi milioni yani obotene nkubwa ni gobwalenge obwekerengo ye chi milioni chimia isano nemerongo nene askolende goikera bono igaberera oika asekerengo ye chi milioni chimia isano nemo emerongo kianda nene enseme alisome nera
babira komenta kurwa ase chimilioni chimia ibere na 15 na isito ikase karengo gichi milioni chimia isato nemerongo ibere na etano nebere ensemo ya yeso ipantu yanera komenta gakorokana komenta kurwa ase chimilioni emia monemerongo etano merongo etano na mogo ikachi milioni chimia ibere chimia merongo ene ni tatu asensemo ya Julius Migosi watene nkubwa ni gobwaro kanete koba obwekerengo gichi milioni chimia isano na ibere ne merongo kianda na nsemo ya Dr. Debram Longo Bara obotene nkubwa ni gobwaringi obwekerengo gichi mia inye merongo etano ni etano toskebosyo weka ase peji ekobwatia nigo egokwanera anemono igoro yenchera omunyanyimbo oyomo anasamaleta mulata abete gako tuli okurua ase ama kweli kubwatikananga nigo oliobete gago chakia ekerenga kelia igyokurusia abisi oborai ubomo yokabere omorai wensenyagosira Daniela Toroticha Rap Mo abetega ucha kivene omoroberi boko mwaka isiko uchuko iniga abetega korosia emeroberi boigo yokogania ku mwaka isiko mulata toskebosyo weka ase peji ya gaza konderanga enchera mulata abete gago bagagwetori obumwe boko toliwa chingaki ebirenga byalengo bitatu byokogania ku murusyo bomoyo kolende akabaga gotoliwa guchakera engaki elia abete gako utiama kweli chingaki serikali y'umurai moya aligetigwa korusugwa abisi egati chingaki chinyinge abere akonyora chingaki chinkongu ase obonyanyimbo bwaye epeji akane nige molekerete ase oboime igoro yenchera echae etaraba gekoni wa ase bandari elia ya Mombasa inkubwate kananga neli goliriri eserikali atatebanga na ligoliri kepi libwendera chakoni wa ase serikali atatanga kubika ligoli elia bire korokananga ndiraba likobokia bali bakoni abakugora echa azugera bonega chikiro chimia osemia emo ya bire gotigana etarauni wa ase ensemelia ya Mombasa Tea Auction ase ensemo yende abalemi babeire bakonyoro wakwa mbali benzoni chirimi akisi Nyamira Kericho naboigo ime ya Nandi epeji ya gatano egazeti ya The Standard nige ukwanera buna ebunge ngosa bukwa birasoko bulana kwengane yo egazeti ya Daily Nation nigo ebunge ya Senate ya irabege koba emo ya bali barabe bakumulekera okunenkiwa kwa ye omo Inspector General w'abanyimbo ye Maiga yomokonyi womonogeli ase ebunge yu Gladys Sholei wancherananga nigo ebunge elia ya Senate irabe ege wancheranwa nero koba asensemo ya bali barabe bakumulingoli omo Inspector General de Douglas Kanja uyobeta bachorwa no morai bwense epeji ya gatano nemo ni ukwaneranga enchera abawaziri bo morai bose abawaziri baruto bali babachorwa no morai bwense Dr. William Ruto na kuirani gwa asintunda ende babatokonyora chinga kichinko mu anemono ekero obotuki usebabeta kubulia mabuli anemono kubatikana n'abantu gusiria amagimabo wetera asiri ya shakahola emibere y'abantu gotoka asense meria ya kware egati ya mabuli kindiki abeta kubulirizo koliona konyora chinga kichinko anemono ase ogo tairaniria maswali yo chinga ki echio toskoboseka se peji ya gatano na kabere ni okwaneranga nigo abo waziri bali babakwirana ase oborai ase ntunda yende babete bakorokananga nigo babere bakwenyorera obotene nkobo nawe korosi beza nyinge chingaki
bare abisi buna nango kumanye buna chibesi abashaka chiabere chikomente kana kurwa sekerenge kemo uika sekerengo ikende as inse miaka ebere babere bakoro chibesi nyingi igatia mangana mulekira sikasiti ya The Standard page ya gatano gataka The Standard kwanira anemono igoro yenchera abarai kurwa so mulia bwa Azimio ekiama kia ODM bandrete kurwanera ebirogo enkubwate kananga naba abagatia barai babo kwegwa ebirogo serikali oyo egatia bari kwegwa ebirogo serikali Ali Hassan Joho akaiwe kirogo kelia kyobo iji bwa madini na boigo ekirogo kelia kimurekerete obotenenku anene mono bose uchumi ye chinyancha ensemende weekly for paranya boyo akaiwe kirogo John Mbade akaiwe kirogo kelia kegancha ya serikali na boigo ensemo yende tokaranga opio ndai nere boigo obira kwegwa ekirogo ya serikali sabono abarai abandete kurwanira ekirogo eke ase ensemo ende egatia bare bamerete ebirogo biria ebyobokonyi barai ase byama esekiama kia ODM no mugavana county Kisii Simba Arati naboigo omugavana we county area ya Mombasa Abdul Nasir Nasir toske bose page ya ikomiga se Standard kwaniranga nigo aba Kenya bose abasaya babete bako graduate kurwase university bono babeire bagotebigwa Kenya nebaganitie kago sanga bose chingaki arabe gago ikera chingaki Mount Kenya University erabe kualigani bene kera we kualigani bene omoyiga bogo graduate ritkolia lero asomo sakido mangana maye Frida Kurubo aligati abo nigo no ensemo yeserikali yatabanga ntubwate mirimo turabe tukuba anemono abasai balia babire bawo graduate gwetera sokonyora obo nursing asigo mbabwate wasemelia okonengamba chikwegwa emirimo toske bose kase page ya ikomine yamekwanira anemono igoro ya graduation yarabe kwa Mount Kenya University graduation na yentunda yemerongo ebere na isano asaba kora bakwegwa bakubekere gutu anemono ase kumulikiranga ningo babere bakubeka investment nyingi anemono kwenekinga babere baukinia ekerengo kelia kyobutu kibose research page ikomine kabere nige kwanira anemono umugavana we county area ya Kiambu no mokoli emeremoni go babeire bagosoera Tatu City ase okolika amangana ale mamincha na koroku ase babatanga namangana abereka kulikwa namangana yobolimo abunona abangokolera kumulekera amagazeti ase emambi ya abono kulino mwanchu muleni zitibina leka watabinga emambi abono nigo turabe togosanga nabagani baito studio sarato kusanganere Aska Otao oyore egati ababwatani ba Kenya Student Christian Fellowship ekiombe keriye kwikira aborokiwa asyo skuru asospita osiemo omonyakerogo borogongo rwa Kisii bose county ya Kisii asatenete wige kiombe kya Kenya Student Christian Fellowship asabara kwanira anemono igoro yenchera abayiboli babwenra tikolinda abana babo chinga kiechi cyomutimoko rusa ase umanchu murenzi TV ase kaketalige tambi ntorino kwegena ntobe tukumira na barabo senchira ya bene yogosanga naye ase emambi yabono nabo igo mnatwatebanga nabo kunya kugenda kutubwatia ase mitandao ya ito Facebook kwa watonya mna Ndizi TV News Digital na aso mtandao ya YouTube na Ndizi TV News nabo igo nabondo chinga Ruth akotebanga ninashukuru Mungu nimemka salama na huku ni kwa neema ya Mungu na natakia Frida Kerubo na I give you congratulations as you celebrate your day. Nicolas Ogega watenga kurwa Nyansongo stage tinkomo cha imeyomoro video nabo igo Fred onduko awatabanga kurwa bitare bokeire bomorenda suneka watching live. Gobono mwanchumo lile mnatoko chikoenda omotumokomo keigo nande mnakoigulinga ntutu arabagani abale barachiko kwanira igoro yokoligelia abaorokigwa abo bale isiko asomo tumokomo keigo mbabe asoko bokogwa job nande ntumirane abwe Manchu Malaria on Ndizi TV ni maithinga nelifawono kwendora ka weekend kao twakoganiria weekend ngia kolende inche nonde na barabwo
onde bamba tu bamba asiko no Machumulizi TV asikete tambe ngona tole tobe tukusanga nabageni baitu asemambi icha abono. Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Gento tikerie kiya senseye buna komenya buyake bochenu na kiye kogeregeta seni kya Ndizi TV togokoretero muroberio bwo komenya okuya bwo bwiga totebe abantu abanene boka usinone muntu ndi bwensi nabako nonye muntu ndi bwensi nonya rero iga oiso konyora kwanyorire head injury nabo konyoranga e problem ya gochire. Sasa pneumonia ni infection yenye inakuja, si ni infection, ni kitu ni una breathe in hiyo bacteria, alafu ukitibiwa inaenda inaisha kabisa, so haiwezi kukua transmitted kutoka kwa mzazi ikienda kwa mtoto. Kira ritko ria ijuma gochaka chinsebere goika chinsebere ne nusu chia mogoroba no semi wa manke igoro yobochenu ubwo mubiro Igoro breast cancer screening inabo umuntu atakire kuyekorera every month siku ya 10 after period ubwo bekara buko gotera turi kunyara gukora mirimo yago.